E vwala, biensir, mo swet zot tou labienveni atraver amoradio.com pou Libération Musicale, le tour du monde. E wi, mo swet zot tou labienveni. E wi, nou pou al enn tipe partou dan lemond set apremidi. E wi, se la Libération Musicale par Jacques Roussel, le tour du monde, atraver amoradio.com. Monde, atraver monde, atraver monde. Monde. E vwala enn ti problem de teknik kelkepar, donk, mes chers amis. Mo panse mo ena enn double son kelkepar. E vwala enn ti problem de teknik kelkepar, donk, mes chers amis. Mo panse mo ena enn double son kelkepar. E vwala enn ti problem de teknik kelkepar, donk, mes chers amis. Mo panse mo ena enn double son kelkepar. Alors, donc, on va essayer de faire ça, hein, on va voir qu'est-ce que ça donne. Alors, donc, on va essayer de faire ça, hein, on va voir ce que ça donne. Donc, on va essayer de faire ça, on va voir ce que ça donne. E vwala, kanmem sa, nou kontigne avek Rosario Flores, Qué Bonito. E vwala, kanmem sa, nou kontigne avek Rosario Flores, Qué Bonito. Qué bonito cuando te veo, ay. E vwala, kanmem sa, nou kontigne avek Rosario Flores, Qué Bonito. Pensar que estás aquí junto a mí. Qué bonito cuando me hablas, qué bonito cuando te callas. Qué bonito sentir que estás aquí junto a mí. Ay, qué bonito sería poder volar y a tu lado ponerme ya a cantar como siempre lo hacíamos los dos. Que mi cuerpo no para de Et maintenant, je sais que ça va aller, j'espère très bien. Alma conmigo siempre está. Et encore une fois, mo dir zot tou la bienvenue sur Libération Musicale par Jacques Roussel, le tour du monde sur amoradio.com. Qué bonito tu pelo negro, ay, qué bonito tu cuerpo entero, qué bonito mi amor todo tu Nou dir mersi a DJ Asvin. Si tú sabes. Sur la technique, un salut, bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Merci à toi, Ashvin. Et aussi un salut J Blanc Serif. Bienvenue. Eh oui, ce soir, nou pou fer le tour du monde, mais sans aller à l'île Maurice. Et voilà, encore une fois, mo dir zot bienvenue à travers amoradio.com, hein, Libération Musicale. Ce soir, nou pou al tout directement autour du monde. Ouais, nou pou al fer le tour du monde avec quelques musiques du côté de latino-africain, Trinidad, un peu partout. Donc, voilà, de l'Inde aussi. Alors donc, sois patient à écouter les belles chansons, hein, qui nous viennent d'autour du monde sur le www.moradio.com. Alors, Saber El Rebai, Sidi Mansour. Et voilà, c'était bien sûr Saber El Rebai avec Sidi Mansour, une chanson qu'on connaît très bien. Ah ouais, ah, c'est sûr et certain. Alors, c'est le www.moradio.com, hein, Libération Musicale, le tour du monde aujourd'hui. Et là, nou pou al tout directement avec un ti salsa, hein, Kong Coco. Alors donc, sa ti salsa la, c'est un chanté dédié pour vous, les auditeurs qui sont là présents, et toute l'équipe de moradio.com, de la part de DJ Ashwin. Voilà, Ashwin, inn dir mwa fer enn ti dédication à tous les auditeurs et les auditrices qui sont là présents, et aussi à toute l'équipe de moradio.com. On y va tout de suite. Siempre que la primavera le da su turno al verano, la costumbre del hispano es salir a vacilar. Se reúnen en la barriada, dejando atrás sus labores. Y se van para las villas pensando rumba, señores. Y se van para las villas pensando rumba, señores. Y los que no salen se quedan con sus colegas, vacilando en la bodega o jugando un dominó. Tomándose un traguito, se quedan en las esquinas y hablando con la vecina, la pasan de lo mejor. La orquesta Fantasía viene con salsa y todos quieren salir a vacilar. En las playas y en las villas ya se están volviendo locos porque ellos quieren bailar salsa con coco. Este ritmo que se pega a tu cuerpo poco a poco y este verano será salsa con coco. Este ritmo que te vuelve loco. Salsa con coco. Ay, qué chulería. Salsa con coco. En este verano. Salsa con coco. Una mami por aquí, una mami por allá, sí. Salsa con coco. No me vengan con piña ni con melones, porque yo de esa fruta conozco poco. No me traigan papaya en este verano. Salsa con coco. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Ingrid Gizmo. Salut à toi, Ingrid. Salsa con coco. A salsa con coco. Oiga, amiga y amigo, en esta época de verano, no se me queje, en la nochecita no me venga con esto de que... Ay, pero qué calor. Ay, pero qué calor. Mami, con la orquesta Fantasía. Ay. Ya que se acerca el verano, los muchachos practicando para decirle a las muchachas a coro. Ponte pantalones cortos para ver esos mulazos. Ponte pantalones cortos. Ay, mami, qué lazos. La verdad que ya estamos en época de verano, mami. Y entonces no nos queda más que prepararnos a pedir una refrescante. Cerveza, cerveza, se me sube a la cabeza. Ah, cerveza, se me va por el cogote. Glup, glup. Oye, ya que estamos terminando con este arduo trabajo, no nos queda más que salir a la calle y gritar a pecho tendido, así. Sudor, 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 sudor. Salsa con coco. Y después, caballero, que me toquen salsa. Que me toquen salsa, sí. Que me toquen salsa. Salsa con coco. Y después, caballero, que me toquen salsa. Que me toquen salsa, sí. Que me toquen salsa. Salsa con coco. ¡Fantasía! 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 Et aussi, un salut et bienvenue à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. con fantasía. Mauradio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Spyro featuring Tiwa Sauvage, Who Is Your Guy Remix. On y va. Le tour du monde, libération musicale sur mauradio.com. Spyro, na only me wan like. See as we dey like beans and rice. I will never leave your side. I will never ever go. I dedicate my time to you, my guy. Even if the road be rough, I don't mind. 'Cause you be my G for life. As I never see you online, it dey worry me and it dey give me concern. Yeah, I be ringing on your cellular. Where you at? My body no fit settle down. Yeah, I'm hoping you okay. We got to party tonight. Many just stay for mine. Yeah, me and you dey like head nuts. I call your name when you ask me. Gee, that guy is my guy. Jay Breeze, not my guy, not my guy. MK and Jum K for life. Vina Super V, she's my I dedicate my time. Yeah, Chiefy Kuku, yeah. To you, my Son God from Ghana. V7, V7, be my guy. You be my G, be my G. Yeah, I'm feeling good tonight. Feeling good tonight. 'Cause I dey here with my guys. I got plenty for my mind, but right now I'm with my guys. I no dey fear dem got my back. Shey you don see my formation? Àgbàlagbé combination, steady inspiration. I'm 100 concentration when my guys dem wọlé o. Bad energy far away o. I thank God for my real G's. Good friends no be money. Who is your guy? Na only me I like. See as we dey like beans and rice. I will never leave your side. I will never ever go. I dedicate my life, time to you, my guy. Even if the road be rough, I don't mind. 'Cause you be my G for life. Yo, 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 yo. Spirit Mix. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Libération Musicale, le tour du monde avec moi, Jacques, derrière le micro et zot devan zot ordinater. Alors, nou va fer enn plezir à Blanc Chérif. Salut à toi, à Blanc Chérif, et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et en même temps, nou akeyir Fabiola Ursula François. Salut à toi, Fabiola, du côté de l'île Maurice, exactement vers Castel, je crois, si mo pa tronpe. Castel ou Mesnil, enn zafer koumsa, pa lwin. Alors donc, on y va tout de suite avec la chanson demandée par Jean Blanc, monsieur J Blanc Chérif, mo pe apel li Jean tou, me pa fer nanye, li ladan mem sa. Li dan Jean, li dan Chérif, li dan Blanc, li dan tou. Alors donc, Blanc, voilà, nou zwe li pou twa. On y va tout de suite. Ladies and gentlemen, this next song comes from Tanzania. It's a song in Swahili, a love song. It simply says, "Malaika, nakupenda malaika." We which simply means, "I love you, my angel." Enn deziem salut et bienvenue à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. Nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, ningekuoa madiwe, ningekuoa dada. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, wo ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu. Pesa, wo zasumbua roho yangu. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, wo ningekuoa malaika. Kidege, hukuwaza kidege. Kidege, hukuwaza kidege. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, wo ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Ewa, malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, Stokely, wo ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, wo ningekuoa malaika. Ningekuoa malaika. Ningekuoa malaika. Et voilà, My Angel, I want to marry you, my angel. Se sa ki li pe dir dan la chanson, très belle chanson d'amour. Fer nou retourn letan lontan. Eh wi, e sa, nou ti ankor zenn, letan sa sante la ti sorti. Eh, ti mari zenn, ki to dir blan. Malaika, c'était bien sûr Miriam Makeba. E aster la, nou pou al ekout enn ti sante de Teresa Teng, du côté de la Chine, mandarin. Ouais, la, se mandarin, hein, se pa Macao, se mandarin. Se Tian Mimi. Écoutez e nou apresie. On va tout directement en Chine. On y va. Une très belle voix aussi, écoutez. 你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里笑得多甜蜜。是你，是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。他在梦里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜，笑得多甜蜜。是你，是你，梦见的就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。 Et voilà, bien sûr, nou al fer enn ti letour an Chine sur le www.mauradio.com, Libération Musicale, le tour du monde avec moi, Jacques Roussel. Nou fer enn koukou et bienvenue à Prakash Niaruhu. Salut à toi, Prakash, et bienvenue à travers le monde. Et aussi à Vina Niaruhu, bienvenue à zot. Et aussi à Neshen Chokalingam. Salut à toi, Neshen, bienvenue à travers le tour du monde. Bien, allez dans tous les avions ce soir. Alors donc, et aussi un coucou et bienvenue à Kovilen Norshingen. Salut à toi et bienvenue à travers le www.mauradio.com. N'oubliez pas de partager la page et en même temps nou fer enn accueil chaleureusement à Vanessa Jacqueline Bonamidi. Salut à toi, Vanessa. Aujourd'hui, nou pe fer le tour du monde. Donc, voilà. Et là, nou pou al fer enn ti One Twamos, Master KG, Lossin, Sofa Silahane. Alors donc, on va écouter ça tout de suite. On va écouter ça tout de suite sur mauradio.com. Libération musicale, le tour du monde. Attachez vos ceintures, on y va. Mais là, lâchez vos ceintures, on va danser. Ngiyabonga ngesibonelo, ingilosi iyangibiza. Yena uyangithanda. Kuvuka imizwa, ingiyale, uyangithanda. Yena uyangithanda. Uyangithanda. Yabona, uyisithandwa sami. E wi, biensir, nou pe fer letour dimond, me nou pa pe aterir dan Losean Indien, e nou pa pe aterir dan Lil Moris, nou pe aterir dan tou le pei dimond, me pa dan Lil Moris ou dan Losean Indien. Un salut et bienvenue à Eddie Djababa. Salut à toi, Eddie. Bienvenue à travers mauradio.com, Libération Musicale, avec Jacques Roussel, le tour du monde. Imicabango yami uyayihola, uyayi wena sthandwa, nguwe wedwa lovey. Ngiyabonga, ngizibonela ingilosi iyangibiza. Yena uyangithanda. Kuvuka imizwa ingiyale, uyangithanda. Yena uyangithanda. Uyangithanda. Yabona wena, uyisithandwa sami, ungubambo lwami, awusofa silahlane. Yabona wena, uyisithandwa sami. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. It's a cover version of Ya Raya sur Mau Radio, Libération Musicale, le tour du monde. Un salut et bienvenue à Ken Ramasomi. Un salut à toi, Ken. Et aussi un salut à Mamé du côté de Paris. Vanessa, Jacqueline, bon appétit. Alor, dan sid Arabik. L'Arabie du Sud. Non, pas l'Algérie, pas l'Algérie. Non, c'est pas turc, c'est pas turc. J'ai dit sud arabique. And of course, you're listening to Libération Musicale, le tour du monde avec moi, Jacques Roussel, sur mauradio.com. Mo la avek zot tou le mardi pou set edision de Le Tour du Monde. Ah oui, à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Pou zot lamizik un petit peu partout dans le monde. Aster la, nou pou al ekout Baladikwata e featuring Zota. Ah oui, Côte d'Ivoire, on arrive. Voilà, on y va. On a dit qu'on allait se qualifier. Ils s'en foutaient. Mais qu'on avait aussi les meilleurs stades. Ils s'en foutaient. Même s'il faut nager au terrain pour gagner la coupe, le continent, c'est nous, belle famille, on arrive chez vous. Côte d'Ivoire, on arrive. Côte d'Ivoire, on arrive. Abidjan, on arrive, on arrive, on arrive. Côte d'Ivoire, on arrive. Côte d'Ivoire, on arrive. Abidjan, on arrive, on arrive, on arrive. Ça va chauffer. Voici les gars du continent. Ça va chauffer. Voici les gars du Moa. Ça va chauffer. Voici les gars du continent. Voici les gars du Moa. Nous, on a réussi notre CAN. On attend aussi voir pour vous. Gamba balate kanko wala ko hulata. Côte d'Ivoire no warata, skerene Cameroun waran hosa coupe. ADN de lion dans les gènes, compétiteur et conquérant. Peu importe le concurrent, on a zéro humilité, le mot est prêt parce que nous sommes compétents. On va coloniser la zone et développer notre schéma. Les chicoter un à un, occuper le trône et même si pour soi on doit gênant. On vous avait dit qu'on était le continent, vous n'avez pas cru, nous provoquer, vous confirmez maintenant que vous n'aurez pas dû. On vient chez vous avec l'homme kelen kelen, le taro, le djaman djaman. Même si on joue dans l'eau, nous on va nager. On a dit qu'on allait se qualifier. Ils s'en foutaient. Mais qu'on avait aussi les meilleurs stades. Ils s'en foutaient. Même s'il faut nager au terrain pour gagner la coupe, le continent, c'est nous, belle famille, on arrive chez vous. Côte d'Ivoire, on arrive. Côte d'Ivoire, on arrive. Abidjan, on arrive, on arrive, on arrive. Côte d'Ivoire, on arrive. Côte d'Ivoire, on arrive. Abidjan, on arrive, on arrive, on arrive. Ça va chauffer. Voici les gars du continent. Ça va chauffer. Voici les gars du Moa. Ça va chauffer. Voici les gars du continent. Voici les gars du Moa. Hey, on pose des actes toujours concrets. Pour vous te mettre, on y va complet. On sait pas ce qui va se passer, mais ce qui est sûr, des billets vont trembler. Où on ne nous attendait pas, là, c'est là-bas qu'on s'en va comme ça. Montrer la suprématie des lions, la rage de vous faire ça mal. Ɓe no tammunde min ɗo yotta. Yotta. To ɓe nani ɗiɗi, tati, jeeɗiɗi, ɓe ɗo diwna. Diwna. Ɓe waɗi ngesa haa stade, min ɗo laara. Ko ɓe non fuu min fijan, ɓe ɗo anndi bo ɓe bu'an. Ɓe C'est dans la sauce qu'on va les tourner. Mais ils ont douté que c'est le continent. Chez nous, on est d'abord prêts, on va les montrer. L'on jump pas d'abord. Chez nous, ça coule dans les veines, la rage de vaincre. Mon ami, on a tout ça dans les gènes. On a dit qu'on allait se qualifier. Ils ont douté. Mais qu'on avait aussi les meilleurs stades. Ils ont douté. Même s'il faut E vwala, pa bliye ki mo pou rele avek zot vandredi a partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'île Maurice et 20 heures sur l'île Maurice. Mo dir l'île Maurice, 19 heures, non. Alor, mo redir sa, mo redir sa, parski mo pe dekone lezer, hein. Mo ankor fer tro fre. Alor, donk, vwala. Mo pou rele avek zot vandredi a partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice pou enn lot liberasion mizikal. E set fwa si, nou res dan Losean Indien, nou res dan l'île Maurice, nou res enn tipe, nou fer enn ti letour du côté de Seychelles et aussi du côté de Rodrigues et bien sûr du côté de l'île de la Réunion aussi. Alor, donk, vwala, si zot la mintnan, zot kapav rele la vandredi a partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. La, me azordi, se mardi, nou al fer le tour du monde. Alor, donk, vwala, mo pez sa ti bouton la, mo gete kot sa mo amenn zot, hein. Ale, desifre zot mem kot sa sorti. On y va. NJK, a Big Maz. E zot pa ankor kone ki pei sa ete la? Pa dir mwa, pa dir mwa. Mais oui, il faut deviner. Isitayela sethu siyashisa, umlilo wenazi uyashisa, abancane nabadala, ende bayawazi, ende bayawuthanda, sikasi, isigubhu, DJ Yams, yeah. Isitayela sethu siyashisa, umlilo wenazi uyashisa, abancane nabadala, ende bayawazi, ende bayawuthanda, sikasi, isigubhu, DJ Yams. I got to say a good try. Non, c'est pas Madagascar, c'est pas la Jamaïque aussi. C'était la Niger, bien sûr, hein, Nigeria, la Niger. Et voilà, sur le www.mauradio.com, Libération Musicale pe fer zot devine ki pei zot ete. Non, c'était pas le Seychelles. Le Seychelles, nou ale dan vandredi, sa. Ingrid, vandredi, nou al dan le Seychelles. Mais pas aujourd'hui. Mardi, nou fer le tour du monde, me nou pa rant dan l'océan Indien, parski l'océan Indien, so delo ankor Nairobi, voilà. Et voilà, donk, voilà, nou pa kapav rant dan mardi, nou pa rant dan l'océan Indien parski nou anvi gard nou lamer prop, nou lamer, nou pa les tou dimoun vinn bengn ladan. C'est pas gentil de le dire, mais c'est comique de le dire. Nou gard li prop. Vandredi, nou rant ke dan l'océan Indien, l'île Maurice, bien sûr, avec toutes les langues possibles. Et aussi du côté de Seychelles, du côté de Rodrigues, du côté de l'île de la Réunion. Ouais, voilà, li la. Alor, nou fer enn bachata, bailando, Cheyenne. On y va. Are you ready for it? La bachata. Qué suerte la mía, que puedo verte al despertarme cada día. Y cuando viajo, si me da por extrañarte, tengo en mi cartera tu fotografía. No sé qué tienen tus ojos, tus labios, tu piel, que nunca se acaba esta luna de miel. Somos la copa y el vino, tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Allez, nou fer enn salut, bienvenue à Rajendra à Moutien Pilé. Salut à toi, Rajendra. Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende qué rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Solo quiero tu sabor. Desde esa noche que nos probamos, nos dimos gusto y más nunca nos despegamos. Después de tanto tiempo, mira dónde estamos. Seguimos juntos y así nos quedamos. Porque llegaste para quedarte y ahora sin ti no voy a ninguna parte. Que ponga música que hoy quiero bailarte. Dile al DJ que toque Humanos a Marte. ¿Qué tienen tus ojos, tus labios, tu piel? Que nunca se acaba esta luna de miel. Somos la copa y el vino, tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende qué rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Solo quiero tu sabor. Solo quiero tu sabor. Mau Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Un salut à Janisha Peng. Salut à toi, Janisha. Et voilà, un salut et bienvenue à Soulimane, Sullivan Abdul. Salut à toi, à Soulimane. Bienvenue à travers mauradio.com. C'est pas Ro Radio, non, c'est mauradio.com. Mo kone, nou tap li tro vit, donk ena tap le R ouswa olie le M. Alors, non, mais quand même, ça, bienvenue à toi à travers les ondes. C'est Libération Musicale, le mardi, nou fer le tour du monde. Et là, la prochaine chanson ki mo zwe, e mo sir ki zot tou konn sa sante la tre bien. E mo sir ki zot pou sant ansam le refrain. Petet nou pa pou konn so bann kouple, non, li kapav enn tipe difisil le kouple, me le refrain, mo sir ki zot pou sant li. Ah wi, mo sir ki zot pou sant li. Alor, si zot pe sant li, avoy enn leker, fer mwa kone zot pe sant li. Le refrain, hein, mo pa kone le kouple, me le refrain, mo sir, li kapav avoy mwa enn ti, comment dirais-je, enn ti leker, dir mwa, wi, zot ti pe sant li, ouswa zot pe sant li anmemtan ki zot pe ekout li. Mo sir, zot pou rant dan refrain la. Allez, on y va. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Y antes de morir me quiero echar mis versos del alma. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Cultivo una rosa blanca en julio como en enero. Cultivo una rosa blanca en julio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca. Y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo. Non, c'est le Cuba, c'est pas le Mexique. Y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo, cardón y oruga cultivo, cultivo una rosa blanca. Guantanamera. Ale, nou refer sa, nou refer sa. Eski zot inn pare? Ale, zot inn pare ou pa? Ale, nou ale. Un, deux, trois. On va chanter ensemble, hein. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Bravo! Con los pobres de la tierra, bravo, bravo, quiero yo mi suerte echar. Con los pobres de la tierra, quiero yo mi suerte echar. El arroyo de la sierra me complace más que el mar. Un salut à Jean-Daniel Idoubin Moutin. Un salut à toi, Jean-Daniel. Para ti, cubita linda. Yo sé de un pesar profundo entre las penas sin nombre. Yo sé de un pesar profundo entre las penas sin nombre. esclavitud de los hombres es la gran pena del mundo. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. No me pongas en el oscuro a morir como un traidor. Oye lo bien, rumbero, no me pongas en el oscuro a morir como un traidor. Yo soy bueno y como bueno moriré de cara al sol, te lo digo yo. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. En la campiña lejana, en una calle cualquiera, en el monte, en el llano, en una esquina habanera, te entrego mi inspiración, grande como una pradera. Tú que escuchas mi canción, sing with me, Guantanamera. Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. E vwala, bien sir, Guantanamera, enn sante ki zot konn tre bien. Konbien ki'nn sant sa? Alor, mo pa kone konbien inn fer, inn sant Guantanamera. Ah wi, le Guantanamera. Mo sir boukou. Mo sir Rajendra inn sante, mo sir Ingrid inn sante, e mo sir Vanessa osi inn sante, Marie-Michel, sa se sir e sertin. Alor, donk, leres mo pa kone, hein, mo swete ki zot finn sante zot osi, parski mwa osi, mo'nn sant enn tipe, hein, parski an mem tan, mo pe bizi, mo pe fer dot soz, donk, mo pe koze ek lot dimoun an mem tan, donk, vwala, nou pe fer lemision, nou, sa. Ale, nou al ekout Goulimata Sat, La Diarrhée, sur Sunlight, Jennifer Winget avek Ansel Craig. On y va. जागी हूँ ना सोई हूँ, ख्यालों में तेरे खोई हूँ। जागी हूँ ना सोई हूँ, ख्यालों में तेरे खोई हूँ। آه، قول لي متى أشوفك أنا متى، عياني الشوق نار وهيجة في قلبي، آي، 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 آي. كندير أنا، خبي حبك أنا. حليم فضاح، أنا من ليبيا. इज़हार हुआ, हमें भी प्यार हुआ, मुलाकात की है घड़ी अब आई, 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 आई। नींद में भी लबों पे नाम तेरा, बन के मैं रहूं तेरी परछाई, आई, आई, आई। خليتيني بلا بيك مهموم، محال واش باقي غنفرح في يوم. اش من دنيا غادي بغيابك نعيش، واخا نبغي ننسى قلبي ما يبغيش. तुझे मेरे लिए, मुझे तेरे लिए है बनाया गया, ओ हरजाई, आई, आई, आई। Enfin, salut et bienvenue à Christopher David. Salut à toi, Christopher. عشقك جنون واكتر من الجنون، ما نويت في يوم غنعيش بحاله. اي، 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 اي. هادات العيون، ارحمي هاد العيون، ما شافت نوم غير ليل ومواله. اي، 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 اي. खुशी खुशी पहना तेरा दिया गहना, कितना कंगन जचे देख कलाई, आई, आई, आई। तुझे मेरे लिए, मुझे तेरे लिए है बनाया गया, ओ हरजाई, आई, आई, आई। خليتيني بلا بيك مهموم، محال واش باقي غنفرح في يوم. اش من دنيا غادي بغيابك نعيش، واخا نبغي ننسى قلبي ما يبغيش. قل لي متى، جو فقانا متى، عياني شوق، نروح شوق قلبي، آي، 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 آي. नींद में भी लबों पे नाम तेरा, बन के मैं रहूं तेरी परछाई, आई, आई, आई। तेरी परछाई, आई, आई, आई। Hey babe, there's one thing. Yeah, baby, there's one thing I always wanted to tell you. Since the very first day I saw you, I love you. Et voilà, I love you, c'est... Aha. जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, रोके ज़माना चाहे रोके खुदाई, तुमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। तरसती निगाहों ने आवाज़ दी है, मोहब्बत की राहों ने आवाज़ दी है। आ, जाने हया, जाने अदा छोड़ो तरसाना, तुमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। ये माना हमें जां से जाना पड़ेगा, पर ये समझ लो तुमने जब भी पुकारा हमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। वादा किया वो निभाना पड़ेगा, निभाना पड़ेगा। Mawradio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mawradio.com, mawradio.com. Et voilà une chanson ki nou pa bizin introdwir. Kouch, kouch. Ota, hey. Aha. तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। ना जाने कैसा एहसास है, बुझती नहीं है क्या प्यास है। क्या नशा इस प्यार का मुझ पे सनम छाने लगा। कोई न जाने क्यों चैन खोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। आहा। क्या रंग लाई मेरी दुआ, ये इश्क जाने कैसे हुआ। बेचैनियों में चैन ना जाने क्यों आने लगा। तन्हाई में दिल यादें संजोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे ना सोता है, क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। E vwala enn sanson ke je connais par cœur, me selman mo pa lev mo mikro, mo fer zot tann mwa bien, parski mo pa le deranz zot zorey. Un salut et bienvenue à Abdul Saïd Himambak. Salut à toi Abdul Saïd, bienvenue à travers le www.mawradio.com. Libération musicale, le tour du monde le mardi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Zot bizin pran zot le www.mawradio.com. Mau Radio, sa se eple MAURADIO. Mo repete, se www.mawradio.com. Li fek pran so nesans, li ankor pe bwar bibron an se moman. Alor, se a zot de fer li mars kat pat, apre zot fer li mars ek so de lipie, apre zot fer li galoupe. Alor, se a zot de le fer. Sur le www point, mo la avek zot le vandredi osi, à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice, pou Libération musicale, me le vandredi, mo res dan l'océan Indien, l'île Maurice, bien sûr, Rodrigues, Seychelles et l'île de la Réunion. Ça, c'est le vendredi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. E la, enn lot sante ki mo panse zot pou sant ansam avek li, parski la, mo'nn swazir The Sound Around the World. Donk, nou pou al ekout li e mo espere ki zot isi, zot pou sant ansam avek la chanson. Ah oui, on y va. Eski zot konn li? Si zot konn li, ekrir li, ekrir li, ekrir li. Ekout si sa ti bout la, mo gete si pa zot konn li la. Kestion pou enn sanpion. Ki premie ki pou fer sa? Ki premie dimoun pou ekrir sa? Ekoute. Eski zot kone ki sa sante la, sa? Eski zot pou sant ansam ouswa zot pou diboute, zot pou danse? Alor donk, vwala, se sa zot, mo atann zot, apre la mo pou larg li, hein. Mo pa pou larg li tank premie dimoun pa ekrir c'est quoi cette chanson. Alor donk, mo pa bizin reekout li, hein. Zot bizin reekout laksan de cette chanson ankor. Alor, les mwa met laksan la, mo gete, parski mo kone zot pe lager avek zot portab, ouswa zot lager avek zot klavie pou ekrir. Non, vwala la bamba. On y va alors, c'est parti. Et bien sûr, Vanessa en deuxième position, et bien sûr, Imkrit en première position. La bamba, allez, copier, paste, on y va. Est-ce que vous allez chanter ensemble? Se sa ki mo anvi kone. Wi, mo sir, mo sir. Bada bada bamba. Ale, nou ale. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, necesito una poca de gracia, una poca de gracia, otra cosita, y arriba, y arriba, ay, arriba, y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Ajá. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán. Bon, mo pou deboute danse la, hein. Mo pou deboute, mo pou danse. Ba-ra-bam-ba. Aha. Ba-ra-bam-ba. Bam-ba-bam-ba. De todos los colores, de todos los colores me gusta el verde porque las esperanzas, porque las esperanzas nunca se pierden, pues arriba y arriba, ay, arriba y arriba y arriba iré. voilà, à La Bamba, bien sûr, sur le www.mawradio.com, ce mardi, tour du monde. Alor donk, voilà, mo espere ki zot pe pas enn ti bon moman avek mwa an se moman. Donk, alor donk, la, monsieur Jacques, j'ai oublié le nom de jeune qui chantait ça. Ah, Ricky Valens. Voilà. Mo espere to gagn li aster la. Et il est mort trop jeune aussi. Alors, on continue, comme ça, on y va. لاړ شه پېښور ته کوم ستور ماله راوړه. لاړ شه پېښور ته کوم ستور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. لاړ شه پېښور ته کوم ستور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. لیلا چې چرته قدم کېږدي، لیلا چې چرته قدم کېږدي او چرته قدم کېږدي. Un salut et bienvenue à DJ Azwin, l'Albiari 2. Bienvenue à toi. تازه کېږي زړه ګلونه کوم ستور. او تور، او تور ماله راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. لاړ شه پېښور ته کوم ستور ماله راوړه، راشه راشه پېښور ته هرکلی وایو تا ته. هی، مونږ مریدان د غني خان، داسې څنګه کېدی شي چې نه وي به ډک د ښار د سخیان، هر چا په مخ به ته وینې مسکان. وایي مسکان چې وس زړه مې نه پوهېږي په ځان چې ښایسته مې چې دومره جانان دی، د ښکلي ګلونو په شان دی. راشه لیلا راشه، علي ظفر او بیټ د بادشاه، ملنګي ده، ملنګي ده، پښتونولي مو ده بیا کلیوال ده. که چا هزار به درپسې شي، د چا هزار به درپسې شي، هزار به درپسې د باجوړ ګلونه. لیلا په سور سالو کې مه کوه نازونه، کوم ستور او تور. او تور ماله راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. لاړ شه پېښور ته کوم ستور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. لاړ شه پېښور ته کوم ستور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. تازه تازه ګلونه درې څلور ماله راوړه. Et voilà, bien sûr, c'est le www.mawradio.com, libération musicale par Jacques Roussel, le tour du monde le mardi. Et oui, le vendredi, il ne fait que l'océan Indien. Et là, mo pou al zwe enn ti sante pou une dame que je connais très bien, une dame ki mo finn deza plizier fwa, pa enn deza, plizier fwa, mo'nn asize avek li dan so lotel, nou'nn bwar dite ansam, nou'nn koz koze, et cetera, et cetera. Elle est très petite de taille, mais très grande de voix. Alors donc, mo pa pou introdir ladam. Alors donc, malheureusement, qui n'est plus parmi nous, mais quand même, sa lavwa, so lamizik pou res touzour la. Bien sir, to kapav fer enn dedikas, pourquoi pas, Ashvin. Alor, donk, e vwala, ladam, vwala, mo konn li tre bien, nou'nn bwar dite plizier fwa alepok, li invit mwa dan so lotel, nou asize avek so bann konpagni, bien sir. Alor, donk, mo fer zot ekout sa ti madam la. Zot konn li tre bien, e mo sir zot pou dir, waw. Quelle chanteuse. Pou mwa, se enn de meyer chantez ki mo finn ekoute dan lemond antie. Nou kapav koz boukou santez, me sannla la, li enn dimoun tre spesial. E osi, li spesial dan mo leker. Mo ena enn bon autographe d'elle. E donk, vwala. Les mo zwe li. जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। रोके ज़माना चाहे रोके खुदाई, तुमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। रोके ज़माना चाहे रोके खुदाई, तुमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, निभाना पड़ेगा। तरसती निगाहों ने आवाज़ दी है, मोहब्बत की राहों ने आवाज़ दी है। जाने हया, जाने अदा छोड़ो तरसाना, तुमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, निभाना पड़ेगा। हम अपनी वफा पे ना इल्ज़ाम लेंगे, तुम्हें दिल दिया है, तुम्हें जां भी देंगे। जब इश्क का सौदा किया, फिर क्या घबराना, हमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, निभाना पड़ेगा। चमकते हैं जब तक ये चांद और तारे, न टूटेंगे अब अहदो पैमां हमारे। एक दूसरा जब दे सदा हो के दीवाना, हमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। रोके ज़माना चाहे रोके खुदाई, तुमको आना पड़ेगा। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, निभाना पड़ेगा। Et voilà, bien sûr. Donk, DJ Azwin inn dir mwa zwe enn ti sante, eski DJ Azwin anvi zwe sa pou kelkenn ou kelkinn, je ne sais pas, parski li bizin dir mwa, parski mo kapav zwe li pou li, wi, me si anvi mo zwe li pou enn dimoun, li dir mwa osi. Epi, you have to keep your promise, Jacques Vina. Ki promis sa? Fer mwa kone enn ti kou. Wi, kouma mo dir zot, Lata Mangeshkar, se enn dam ki mo ti konn tre bien, ki mo'nn zwenn souvan atraver Lond, e sak fwa li vinn Lond, li invit mwa dan so bann konser e osi dan so bann dine osi, wi, so bann dine, anfin, vwala. Se enn souvenir extraordiner ki mo pou gard touzour dan mo leker. E li pou res touzour la, prezan. Non, je suis pas amoureux. Non, DJ Azwin, non, je suis pas amoureux. T'en fais pas. Alor donk, sur le www.mauradio.com, le tour du monde aujourd'hui. Donc, Los Randall, Cuando Sale de Cuba. Are you ready to go to Cuba? Est-ce que vous êtes prêts d'aller à Cuba? Est-ce que vous êtes prêts? Allez, on y va. Nunca podré morir, mi corazón no lo tengo aquí. Me malgre tou, Didier Azoun, mo ena drwa amoure, hein, mo ena drwa. Me está guardando que vuelva ahí. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Late y sigue latiendo, porque mi tierra vida le da. Pero llegará el día en que mi mano lo encontrará. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Una triste tormenta está azotando sin descansar, pero el sol de tus hijos pronto la calma te hará alcanzar. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Nous voilà réunis comme une famille pour célébrer la vie. Et c'est dans l'unité, on va rigoler, on va même s'enjailler. Que tu sois anglophone ou bien francophone, ensemble main dans la main. Un salut et bienvenue à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. Chez nous, c'est l'hospitalité. Bienvenue. E vwala, biensir, zot pe ekout mauradio.com, Libération Musicale, le tour du monde. Aujourd'hui, la, nou pou fer enn koukou spesial de la part de Nechen a sa maman. Et sa maman s'appelle Malei Sokalingom. Salut à toi, Malei, de la part de ton fils, qui fait un gros bisou, dit à toi, je t'aime, maman. Et voilà. E nou fer li, donk, e vwala. Nou pou kontigne avek lamizik la, Una Noche, Una Noche, c'est une nuit, simplement. Chris MJ, avek Una Noche. Ki pe arive sa? Nena, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti. Tengo una noche a Medellín y te pago el gin. Nena, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti. Tengo una noche a Medellín y te pago el gin. Te voy a hacerte completa. Estás buscando que yo le meta. Ya llegamos a la meta. Ahora nadie aprieta. Ah ouais, Sullivan, Sullivan Abdul, touzour apel mwa enn lot nom, mais c'est pas grave, c'est moi. Porque eres malvada. No está operada y así mata la mirada. Y me ayuda a contar billete. Saca su juguete, todos ya saben que le mete. Tú sabes, no ando al garete. Encima mío te quito el brazalete. Nena, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti. Tengo una noche a Medellín y te pago el gin. Nena, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti. Tengo una noche a Medellín y te pago el gin. Si tú quieres, yo te pago el gin. Te llevo al Mandarín y te hago bling bling. Mi iPhone suena ring ring. Me está llamando el dinero fácil. Guateando mi drip. Esa gata lo que busca guayeteo, fumeteo. Que yo me la robe y formemos el pariseo. A mí me gusta el reguleo, a ti te gusta el bellaqueo. Como yo a ti te leo, así que toma el guaracheo. Te sigo, me enreo y ahora mismo te volteo. Más, tú eres la única que sabe mis deseos. A ti yo no te bromeo, baby, hagámoslo sin miedo. Nena, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti. Tengo una noche a Medellín y te pago el gin. Nena, dime si tú estás pa' mí, como yo estoy puesto pa' ti. Tengo una noche a Medellín y te pago el gin. Te voy a hacerte completa. Estás buscando que yo le meta. Ya llegamos a la meta. Ahora nadie aprieta. Te voy a hacerte completa. Estás buscando que yo le meta. Ya llegamos a la meta. Ahora nadie aprieta. Ey, ey, Rama J. Es más que suena. Pa' que sepa. Dímelo, Francés in the beat. Matando a lo malhechón. Perreo, aquí en los Islands. Ya saben qué es lo que es. Está el music. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout mauradio.com, Libération Musicale, tour du monde avec Jacques Roussel. Zot kapav apel mwa Mister J si zot le, e sa, zot kapav apel mwa JR. Ouais, mo krwar Rajendra pou apel mwa kom JR, parski Rajendra finn ekout mwa pandan tre, tre lontan. E vwala. E la prosenn sanson, nou pou al zwe enn ti dedikasion de lapar de misie DJ Ashvin Lalbeharry 2. Alor, li dir mwa zwe sa ti sante la pou tou lezoditer e lezoditris ki son la prezan. Alor, donk, vwala. Alor, donk, vwala, vwala, vwala. Sa, la, la. Alor, enn lepok, zot ti apel mwa JR sur la radio an Angleter. Everybody knew me as JR. I don't know why, but vwala. Mister J ou Jacques Roussel, se bon, hein. Alor, donk, kapav azout lezot nom si zot le, me ce sera toujours moi. Ce sera toujours moi. E vwala. Alor, Every Breath You Take, here we go. De la part de monsieur DJ Ashvin Lalbeharry, à tous les auditeurs présents à travers le Facebook ou à travers la radio. On y va. Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see you belong to me? And my poor heart aches with every step you take, every move you make, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Since you're gone, I've been lost without a trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. Nou dir bonswar e bienveni a Silvio Anthony. Salut à toi, Silvio. Oh, can't you see you belong to me? How my poor heart aches with every step you take, every move you make, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Every move you make, every step you take, I'll be watching you. I'll be watching you. Every breath you take, every move you make, every bond you break, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, I'll be watching you. Every move you make, every vow you break, every smile you fake, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, I'll be watching you. I'll be watching Et voilà, I'll be watching you. Every Breath You Take, le group Police, nou finn al ateri a Newcastle an Angleter avek set sanson. de la part de DJ Ashvin, Halal Birayani 2, linn dir mwa zwe sa à tous les auditeurs qui sont là présents à travers les ondes, que ce soit sur la radio, que ce soit sur Facebook. Voilà. Eh oui, Rajendra, c'était l'époque. Ti pe sanz lavwa. Ti fer joke, ti sanz mo lavwa. Exactement, ça c'était à l'époque, hein. C'était bien. Me ankor kapav fer li, me bon, letan la inn pase aster. Aster la, nou vinn bon garson. Nou vinn bon garson. Nou kontigne avek Romeo Santos, Propuesta Indecente. On y va. Voilà Cuba. Qué bien te ves. Te adelanto, no me importa quién sea él. Dígame usted si ha hecho algo otra vez. Bien, rebonsoir à Johanna Lespar. Una aventura es más divertida si huele a peligro. Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, ábrete, lo haz conmigo. ¿Qué dirías si esta noche te seduzco en mi coche? Que se empañen los vidrios y la regla es que goces. Si te falto el respeto y luego culpo al alcohol, si levanto tu falda, me darías el derecho a medir tu sensatez, poner en juego tu cuerpo. Si te parece prudente esta propuesta indecente. A ver, a ver, permíteme apreciar tu desnudez. Relájate, que este martini calmará tu timidez. Y una aventura es más divertida si huele a peligro. Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, ábrete, lo haz conmigo. ¿Qué dirías si esta noche te seduzco en mi coche? Que se empañen los vidrios y la regla es que goces. Si te falto el respeto y luego culpo al alcohol, si levanto tu falda, me darías el derecho a medir tu sensatez, poner en juego tu cuerpo. Si te parece prudente esta propuesta indecente. It feels good to be king. Gustoso. Hey, listen. I know what you like. How about if you and I, me and you, bailamos bachata? Y luego you and I, me and you, terminamos en la cama. Qué rico. How about if you and I, me and you, bailamos bachata? Ay, bailamos bachata. Y luego you and I, me and you, terminamos en la cama. Terminamos en la cama. How about if you and I, you and I, me and you, me and you, you and I, you and I, me and you, you and I, you and I, me and you, bad boy, you, you. Ay, chichi. Llora, guitarra, llora. Mawradio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Sé que no fui en tu vida el hombre más perfecto, con mil defectos, pero el hombre de tus sueños. Nunca valoré todo el amor que me entregabas, toda la pasión que cuerpo a cuerpo me brindabas. Y te me vas, y te me vas como hoja que el viento se lleva sin mirar atrás. Y te vas, y te me vas como gota de lluvia que al cielo no regresará. Y te me vas, y te me vas como un ave que emprende su viaje sin rumbo y lo sabe. Y te vas, y te me vas como barco que sale a buscar nuevos mares. Y te me vas. Te juro que no fue mi intención hacerte daño. Creí darte amor y no entendió tu corazón que falló. Y hoy que no estás, me hace falta tu compañía. La soledad se ha vuelto mi mejor amiga. Y te me vas, y te me vas como hoja que el viento se lleva sin mirar atrás. Y te vas, y te me vas como gota de lluvia que al cielo no regresará. Y te me vas, y te me vas como un ave que emprende su viaje sin rumbo y lo sabe. Y te vas, y te me vas como barco que sale a buscar nuevos mares. What's my name? Royce. Y te me vas, y te me vas como hoja que el viento se lleva sin mirar atrás. Y te vas, y te me vas como gota de lluvia que al cielo no regresará. Y te me vas, y te me vas como un ave que emprende su viaje sin rumbo y lo sabe. Y te vas, y te me vas. Et voilà, bien sûr, vous êtes à l'écoute de mauradio.com, Libération musicale, le tour du monde. Et maintenant, nou pou al ekout Gloria. Glory Ozoma, Se Ferra e Basta, Jim Mirage Mix. On y va tout de suite, le tour du monde. Est-ce que vous êtes là ? Eh oui, eh oui, bien merci, Johanna, tu vas très bien, c'est super. Alor, donk, nou kontigne avek lamizik, donk, voilà, mo kone ena dimoun pe atann zot bann ti sante ki to demann mwa, be on verra. Encore une fois, je vois que t'es pas là, tu m'as pris pour une môme, une môme à qui on dit, regarde comme le monde est beau. Tu joues avec les mots parce que j'ai pas trop d'ego, mais ne pense pas que tout peut s'obtenir par la force. Avec le temps, j'ai pris des rides, évité des mines. Pour ton attention, j'aurais traversé le Nil. Pour toi, jamais rien ne va. Passe toujours pour une folle, pas là pour ton zéyo, t'as toujours pas capté. T'es responsable de tous mes maux. Au début, tout était beau. Baby, baby, les love. J'ai cru voir une image. J'ai cru voir un mirage. Ce que tu fais n'est pas ce que tu dis. Tu disais vouloir fonder une famille. No te puedo olvidar. Mi alma está a mitad. Me está matando no saber de ti. Si yo sentía que eras pa' mí. Che cosa ci vedi in me? Sono un tipo della street e non mi sento a mio agio dentro a questi posti chic. Noi due in camera d'hotel che stiamo fumando weed in tutte le posizioni che facciamo tripla X. Baby, io sceglierei te in mezzo a tutte ste bitch per portarti in posti che hai visto solamente in TV. Però mi vogliono a terra e se finirà così non ci sarà nessun lieto fine per il nostro film. No, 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 ti esplode la testa, no, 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 quello che fa il gangsta, no, no, no. Una chiamata e non è più qui. J'ai cru voir une image, j'ai cru voir un mirage. Ce que tu fais n'est pas ce que tu dis. Tu disais vouloir fonder une famille. No te puedo olvidar, mi alma está a mitad. Me está matando no saber de ti. Si yo sentía que eras pa' mí. Yeah, che affascina l'accento, pecché so' 'nfame, so' cchiù 'nfame d' 'e parole che dico, songo schiavo d' 'e parole che scrivo, nun songo amico a nu nemico, è n'amico d' 'o mio. Femmene penso ca 'a fede è n'aniello Tiffany, 'e femmene noste so' tipo 'e femmene 'int' a Vis a Vis. Ringrazio sempe a chi t'ha visto, primma d' 'o blitz, primma d' 'o rap, primma d' 'e solde, primma 'e saglì, primma 'e spuglià na femmena, spuglià na zengara. Steva chino d'oro 'ncuollo, c' 'o rubaimo, l'era già rubato isso, quindi ammesso, perciò nun me rammarico, sempe stata affamata, pesce magnava, sul senza l'aiuto 'e mamma d' 'o bavaglio, pecché nun jettava niente, me ne 'mpurtava niente, 'o latte 'e mamma ca me nutreva, mo songo rapper. J'ai cru voir une image, j'ai cru voir un mirage. Ce que tu fais n'est pas ce que tu dis. Tu disais vouloir fonder une famille. No te puedo olvidar, mi alma está a mitad. Me está matando no saber de ti. Si yo sentía que eras pa' mí. Oh, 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 yeah. Ozuna, el beat, dímelo, G. Super, Super J. Dímelo, Yampi. Et voilà, mo espere zot finn apresie set sanson. E mintnan, nou pou al ekout, nou al di kote de Gambia. Ah oui, Gambia, tout au milieu de l'Afrique, avec Sona Jobaté, avec l'interprète d'un petit Mauricien qui s'appelle Eric à la guitare. Zis de lagitar pe zwe, Sona pe zwe enn lagitar, avek Eric pe zwe enn lot lagitar. Et la chanson s'appelle Duno. Duno, ça veut dire en langue gambien, ça veut dire artiste. Alors, un petit message à tous les artistes. On va écouter ça acoustiquement à travers les ondes de Radio Maurice, de moradio.com, libération musicale, tout le tour du monde. Aïe, on y va, on y va, on y va. Mo dimann, dimann twa, artis pou realite, lafors ki to ena, bann mo nou servi, inpakte lefitir. Pa servi bal ki kapav diviz nou, diviz nou, pas dir bann mo ki kapav diviz nou, pas dir bann mo ki kapav. Dimoun an pran seki zot trouve dan dimoun, lapozitivite. Ete seki zot tande, aprann dimoun lapozitivite. Artis, mo pe adres mwa e twa, tou ene sanble. Ana silo yitana, kale patu. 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 Ana silo yitana. Ana silo yitana, kale patu. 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 Et voilà, bien sûr, zot finn ekout li. Et maintenant, oui, c'est quoi entre cette chanson de Gambia? Cette chanson de Gambia, Nation, c'est un chantier qui veut dire un artiste qui s'appelle artiste, le mot artiste en Gambia, ça veut dire duno. Alors donc, li pe dir bann artis, fer atansion dan seki zot sante, dir des choses pour l'avenir, pour le futur, pour le bann zenn ki pe ekout nou sante zordi, zot trouve ki ena de bonnes choses dan nou sante, ki zot pa al fer kiksoz ki pa bien. Voilà, c'est ça le message de cette chanson, parce que le monde d'aujourd'hui, kouma nou pe dir, pa sinpleman a Lil Moris ki bann santer pe sant bann kiksoz ki pa bizin sante, me dan le monde entier osi, ena bann santer ki pe sant bann kiksoz ki pa bizin sante. Alors, donc, cette chanson avec Sona Jobarteh, et bien sûr Eric, enn ti Morisien, kouma zot tande, enn ti bout kreol ladan. Alors donc, li pe dir, artis, ekout mwa seki mo pe dir, e kan to ekrir, kree kiksoz de bien. Voilà, la chanson, c'est ça. Alors donc, voilà. Et maintenant, en parlant de Nation, Nation inn demann mwa zwe de sante pou li. Donc, voilà, enn sante de Jordan, du pays, hein, du pays Jordan, qui s'appelle Sheikh et Shaba, par Nancy Ajram. Et voilà, c'est la première chanson que Nation finn demann mwa a zwe. Et voilà, mo zwe sa pou li. On y va. شو واثق بحاله، شو قلبه قوي، وقلبي من جماله دايب مستوي. كانت، صارت، كانت، صارت. شو واثق بحاله، شو قلبه قوي، وقلبي من جماله دايب مستوي. وشو واثق بحاله، شو قلبه قوي. Et voilà, la prochaine chanson, c'est un Malayalam medley, c'est un musical ki finn demande par Nechen. Et Nechen finn dedie cette chanson à moi, je ne sais pas pourquoi, mais quand même ça, mo dir twa merci beaucoup, merci beaucoup, Nechen. C'est gentil de ta part de dédier une chanson pour moi. Alors donc, la, seki mo bizin fer, mo bizin tir kamera, parski sante la mari super, non, c'est musicalement super. Alors donc, seki mo bizin fer, mo tir kamera, mo diboute, mo danse. Donc, se pa mo bizin trouv mwa danse, hein, parski mo pa le fer vilin, mwa. On y va tout de suite, on y va. Et encore une fois, merci à toi, Nechen, pour cette dédication. Et voilà, c'était une dédication spéciale à moi, de la part de Nation ki mo dir li mersi, et voilà. Sur le www.mauradio.com, oui, Suleiman Abdul, oui, je suis là, mo la mem, mo la mem, Jacques finn de retour, oui, mo de retour. Et donc, mo kapav dir bann ki malin, bann ki malin, ti malin, zot finn fer enn video call avek mwa, zot finn trouv mwa pe dans la. Si zot ti malin, zot ti malin, hein, bann ki la, zot ti kapav fer enn video call, zot trouv mwa pe dans li. Me voilà. Ah, sa mo pran mo lesouf. Nan Adisha. Alors, donc, on va écouter Nan Adisha. Ki zot dir? Est-ce que vous êtes prêts pour Nan Adisha? Sur le www.mauradio.com, Libération Musicale, ki la avek zot le mardi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe. Et bien sûr, à 20 heures sur l'île Maurice. Et mo pou la avek zot le vendredi. Ah ouais, vendredi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe, 20 heures sur l'île Maurice, pour une autre édition de Libération Musicale. Nou fer le tour l'île Maurice, l'océan Indien, La Réunion, Seychelles et bien sûr Rodrigues. Et peut-être aussi, nou kapav rant dan Diego Garcia, on ne sait jamais. On y va. C'est à vous d'être là vendredi. 16 heures sur Londres et 17 heures sur l'Europe, 20 heures sur l'île Maurice. நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன், மோதி பாரு வீடு போய் சேர மாட்டேன். நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன், மோதி பாரு வீடு போய் சேர மாட்டேன். நான் புடிச்சா உடும்பு புடி, நான் சிரிச்சா வானவெடி, நான் பாடும் பாட்டுக்கு தோல்பறை நீயடி. நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன். Allez, ti manz dal gramatin, tande. சேர மாட்டேன். வாழி வாழி வாழ விடு, வாழும் போதே வானை தொடு, வம்பு பண்ண வாளை எடு, வணங்கி நின்னா தோளை தொடு. வாழி வாழி வாழ விடு, வாழும் போதே வானை தொடு, வம்பு பண்ண வாளை எடு, வணங்கி நின்னா தோளை தொடு. நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன், மோதி பாரு வீடு போய் சேர மாட்டேன். நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன், மோதி பாரு வீடு போய் சேர மாட்டேன். Hey Marasa, வா நீ closer. ஆடு என் கூட village salsa. Salsa, salsa, Jalsa, Jalsa, ja, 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 ja. Can't even concentrate the lyrics on that's there. என்னடி திட்டுற? உணவு விட இருப்பிடம் உழவனுக்கும் கிடைக்கணும். அவன் அனுபவிச்ச மிச்சம்தான் ஆண்டவனுக்கு படைக்கணும். ஆலமர பள்ளிக்கூடம் ஆக்ஸ்போர்டா மாறணும். நீ தாய்மொழியில் கல்வி கற்று தமிழ்நாட்டை உயர்த்தணும். வாய் மூடி வாழாதே, வீண் பேச்சு பேசாதே. காலம் கடந்து போச்சுதுன்னு கவலைப்பட்டு ஏங்காதே. கனவு ஜெயிக்க வேணும்னா கண்ணை மூடி தூங்காதே. குத்துங்கடா குத்து, எங்கூட சேர்ந்து குத்து. நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன், மோதி பாரு வீடு போய் சேர மாட்டேன். நான் அடிச்சா தாங்க மாட்டேன், 4 மாசம் தூங்க மாட்டேன், மோதி பாரு வீடு போய் சேர மாட்டேன். Eh oui, ti tir so tang gramatin, li ve dir. Exactement, Vina. Un salut à Josie Lachman. Bienvenue à toi, Josie. Cocina con mi cha, con mi cha, cha, con mi cha, cha, cha. Cocina con mi cha, con mi cha, cha, con mi cha, cha, cha. வரட்டி தட்டும் சவுத்துல வேட்பாளர் முகமண்டா, காத்திருந்து ஓட்டு போடு. Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Vada Matt Pillay. Bloody bugger. E vwala enn tipe de Singalese pou zot. Mo espere ki sa finn fer zot boukou de plezir. E aster la, nou pe al dan enn pei kot ena pli bon dal pouri o mond. Mo pa kone si Rajendra pou aksepte kouma de dir sa, me mwa, mo kone sa pei la, mo'nn manz so dal pouri, mo'nn al laba plizier fwa, mo'nn manz so dal pouri, enn de meyer dal pouri ki ena o mond. E wi, sa apel Trinidad. Naya George, les nou al ekoute Right Hand. All the way to Trinidad. On y va. I want to see your right hand. Show me all your right hand. Put up your right hand. Show me all your Come on, come on, put up your right hand. Put up your right hand. On y va. Right hand, your right hand. Trinidad, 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 Trinidad. Where my people? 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 I cannot understand when I'm in a session. Any fete that a pass in, dem bigging up Trinidad lass. Tell them we don't like that. We I can see you. Eh wi, mo pe trouve Vina. Ah, e pe dakor avek mwa. So dalpouri mari spesial. Siper dalpouri. Un salut, bienvenue Anifa Riou. Salut à toi, Anifa. And of course, you're listening to mauradio.com. Libération musicale, le tour du monde avec moi, Jacques Roussel, derrière le micro. On fait un coucou, un salut et bienvenue à tout le monde ki fek zwenn nou atraver la radio et aussi à travers le Facebook. E seki mo kapav dir, wi, se vre, dan Lil Moris, mo bizin manz trwa per dalpouri pou mo ranpli mo vant, me laba, enn sel, enn sel dalpouri pou ase. Parski mari gro, sa bann kari zot met ladan la, isi, waw, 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 waw. Wi, gagn dilo vinn dan labous tou la. E wi, dalpouri avek kalalou. Se le www.sper. Ah ouais, mo dir, se le www.com, dalpouri.com. Ouais, c'est Trinidad, hein, rien à dire, rien à dire. Si zot inn resi manz enn dalpouri Trinidad, sa ve dir zot kone ki zot inn manze, hein. Alors donc, voilà. Mauradio.com, Libération musicale avec moi, le tour du monde. Alors donc, voilà, ki ena, ki ena. Square One, Togetherness. Les nou met lame dan lame, nou ale ansam, ansam. Togetherness, here we go. Let me see you raise your hands and put them in the air. Put them in the air. High, high. Party. Let me see you raise your hands and put them in the air. Put them in the air. High, high, high. Jump and let them see love and unity. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Get ready to wine. Get ready to wine. Follow my ding, ding, ding. Namya lamate. Boko ejana. Kapasi ejana. Dango ejana. Ding, ding, ding. Namya lamate. Boko ejana. Kapasi ejana. Dago ejana. Tigre ejana. Ding, ding, ding. Namya lamate. Mama ye, ye duna, mama ye, ye duna, kamosaki, baka we pina ye, ye duna. Mama ye, ye duna, mama ye, ye duna, kamosaki, baka we pina ye, ye duna. Mama ye, ye duna, mama ye, ye duna, kamosaki, baka we pina ye, ye duna. Paloma ding, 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 namya lamate, boko ejana, kapasi ejana, dago ejana, ding, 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 namya lamate, boko ejana, kapasi ejana, dago ejana, suna ding, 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 namya lamate. Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Let me see them hands! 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 Where my people? Kuja, kuja sana mimi. Kuja, kuja sana mimi. Kuja, kuja sana mimi. Kuja, kuja sana mimi. Makelele, make some noise, Makelele. Makelele, make some noise. Let me hear you. Makelele, make some noise. Makelele, make some noise, Makelele. People jump up, all my ladies, start the waving. Hands up in the sky, people jump up. All my ladies, start the waving. Hands up, hands up, hands up, yeah. Kuja, kuja sana mimi. Kuja, kuja sana mimi. Kuja, kuja sana mimi. Kuja, kuja sana mimi. Come dance. Kupata mambo, kupata tarihi, kupata mambo, kupata tarihi, kupata mambo, kupata tarihi. Makelele, make some noise, Makelele, Makelele, make some noise. Et voilà, un Makelele, make some noise. Ha, ha. Alors donc, c'est bien sûr Alison Imps, Alison Imps avec Makelele. Avant ça, c'était Faluma sur le www.mawradio.com. Libération musicale, tour du monde, ki la avek zot le mardi à partir de 16h sur Londres, 17h sur l'Europe et bien sûr 20h sur l'île Maurice. Ki pa kone, bizin fer zot kone. Alor, donk, sa ki kone, al fer sa ki pa kone, kone. Un petit peu de soukous pou zot ki zot dir. On y va. Mettez-vous debout si vous avez besoin. Atansion, so, se so. E vwala, bien sir, nou fer enn ti letour dan le pei de Soukous sur le www.mawradio.com, Libération Musicale avek mwa, Jacques Roussel. Ah wi. Zot kapav apel mwa JR, zot kapav apel mwa Mister J, zot apel mwa twa. Twa isi, zot kapav dir mwa. Pena problem. Alor donk, nou pou kontigne, ki zot dir? On y va koumsa. Esper, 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 ki sa pou fer zot? Asperz. Esper ki sa pou fer zot ashpez kontan. Enn re-bienveni a DJ Ashvin. E mo sir ki zot tou, zot lor zot lipie. Ah wi, mo sir zot pe balanse. Aha. de la musique indienne et mauricienne, seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Allez, suivez le guide. Tokende, totika te, paradis eza liboso. Ah. Nzete ya mapela, nzoto mike kasi bokono te, eza nga. Eski zot rapel sa sante la? Ekout li. Mo sir ki zot pou rapel li. Ekout li. Na Londres, Simon Mbongo. Jeune fille tanga kelasi, lokota losambo. Soki osali lofundu Kinshasa, bakoseka yo ye. Bakoseka yo, mami, bakobamba yo wana. Nani bongele mbele, yanganga nani bongele mbele. Akitaki mutu wa mvimba, yanganga nani bongele mbele. Atina nini oke yo kangi motema emani ndola o. Mpo balingi nde bekilke yo dikaso nini na rond-point. Exactement, Vanessa Jacqueline Bonamidi, c'est bien ça. Romain Boumwamba. Serge Kasanda, Aschondo. Sagi Sharufa, Marubu Mboka. Ah. Chetemba. Mereve. New Jack Awaga. La musique est une drogue, je suis un dealer. Alain Saint-Pierre. Ah. Beata Lempika. Ki Silien, o change pampers ko. Longa bakentu kosina bobo. Longa bakentu kosina bijou mayaso. Longa bakentu kosina mifi mwanda. Akulukulu kenso. Akenso, akenso. Yobes, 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 papa. Yobes, yobes, Consti Eka. Yobes, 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 papa. Jolie Mayala, Masangwa Foire. Kiki Touré et Bat au Nelson Club. Ah. Mozart Center. Miss Zaheda. Et voilà, bien sûr, Libération musicale. Mo swete zot pe libere musicalement. Alors donc, là, mo bizin dir enn re-bienvenue à Jay Blanc en série, faire re-bienvenue à toi et aussi re-bienvenue à Marie-Michel aussi, hein. Donc, voilà. Et voilà, mo ti bizin fini dir zot au revoir, mo pa kone ki fer mwa ankor la, be, pa fer nanye. Eski zot le mo reste ankor kelke minit? Si zot le mo reste ankor kelke minit, avoy mwa enn ti leker, mo get enn kou. Si zot avoy enn ti leker, sa ve dir, lerla, mo kapav reste ankor kelke minit. Sinon, mo dir zot bye bye, au revoir pour ce soir, hein. Nou rezwenn vendredi à partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice pour une autre édition, hein, de Libération musicale de tout l'océan Indien, bien sûr. Et comment ça s'appelle? Ah, pas simplement tout l'océan Indien, l'île Maurice, un petit peu dans tous les coins. L'océan Indien, Seychelles, Rodrigues, l'île de la Réunion. Et voilà. Alors donc, voilà, Marie-Michel inn avoy mwa enn ti leker, trwa ti leker, li donn mwa, sa ve dir li pe vot pou trwa dimoun, mo reste la. Alors, mo res ankor kelke minit avek zot, apre mo vinn dir zot bye bye, au revoir, ki zot dir, hein? Parski mem sa. Et voilà le retour de Imrit Gizmo. Salut à toi, Imrit, re-bienvenue. On y va. Yushi, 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 Christou, on y va. Eh oui, Lindsay Kirin, encore une fois, mes sympathies à toi. Je comprends très bien. Yesu Kristo, Yave, yokela ngai mawa yo. Ozali na concurrent te, yo moko nde mosantu yo. Masumu ma nga maleki, komisa ngai mosantu yo. Alleluia. Ekelamu ya se, kumisa nde Mokonzi yo. Ekelamu ya se, kumisa nde Mokonzi yo. Yesu Kristo, Yave, yokela ngai mawa yo. Yesu Kristo, Yave, yokela ngai mawa yo. Ozali na concurrent te, yo moko nde mosantu yo. Masumu ma nga maleki, komisa ngai mosantu yo. Et voilà, bien sûr, mauradio.com, Libération Musicale, le tour du monde. La direction de Mau Radio remercie zot pou zot fidelite anver la radio. Asterla, se a zot de propaze. Alors donc, merci Jacques pour cette belle soirée avec la musique du monde que je découvre. Voilà, to pou dekouver. Ah, la, e fer fre la, to bizin kouver. Et voilà, non, mo pa pou termine mintnan, mo ankor kelke minit avek zot, parski mo trouve ki zot pe apresie. Alor donk, seki mwa, mo pou dir zot, sinpleman, si zot ena de kritik, N'hésitez pas à faire vos critiques, donc ce sera la bienvenue, que ce soit des critiques négatives, que ce soit des critiques positives, et toujours la bienvenue, koumsa nou kapav kal nou bien, nou fer kelke soz de bien pou zot. Alor donk, vwala, seki mwa mo dir, seki mwa mo pe dir, se ke les critiques sont toujours la bienvenue et les critiques toujours faire des choses meilleures pou zot sur l'émission. Alor donk, kapav avoy zot kritik, si zot ena mo WhatsApp, zot avoy li lor mo WhatsApp, lor mo Messenger, ouswa ninport kot, sa zot kapav zwenn ek mwa, ouswa zot kapav avoy li tou direkteman avek mauradio.com, hein, les critiques sont la bienvenue. Donk, vwala, parski sa ki nou bizin fer, nou bizin ke rien faire d'autre que de s'améliorer. Donk, se zot ki bizin fer nou ameliore, parski nou, nou panse toultan nou fer kiksoz bien. Non, se pa vre. Nou pa fer kiksoz bien parski se zot ki ekoute e se zot ki bizin donn nou zot kont randi. E donk, koumsa, lerla, nou kapav ameliore. Ankor enn fwa, à la direction de Mau Radio, dir zot enn gro, gro mersi pou zot fidelite e mo espere ki zot pou res kontign et fidel anver la radio. Se le www.mauradio.com. Nou kontigne, ki zot dir? Kouma mo dir sa ki mo bizin dir. Donk, vwala, si zot konpran, mo pa pou redir li. Mo, parski mo espere zot konpran. Mo pe koz enn langaz ki zot konpran. Et voilà. On y va. Est-ce que vous êtes prêts ? Un, deux, trois, c'est parti. Bamemaka bato ya makelele na bokila te. Banyama bakoya kokima. Tout est bien qui finit bien. Oyo ya ngai esukaka kaka na nzela. Jean-Luc Moukou. Ata batongi, balobi, bangweni, bajaz, bolingo na ngai etonga ekuke na motema na yo, nakobima te. Ata batongi, spécule, bawaye, bajaze, eza sans effet, ya ngai na yo ya makila, nakolanda te. Mpo na nini yo change? Nzela ya koleka après coup. Yo mesanisaki nga mabe, chaque jour otikelaka nga lilala. Bato nyonso balali mpongi, ngai na ba chauve-souris, loyembo ya mawa. Cantique na biso ya monotonie, ba doléances ezanga solution. Na monoko maloba esili ngai. Delgado. Nazingi maboko na kwandi moto. Bolingo eloko ya plaisir, ya ngai ekomi lelo loyembo ya mawa. Vraiment, tu avais raison, Jean-Luc Mokoko. Rémi Massamba. Crayon ya Nzambe eza na gomme te. Amour ya yo na ngai eza œuvre ya Nzambe. Yo mesanisaki nga mabe trop, chaque jour otikelaka nga lilala na bonbon. Kaka na nzela. Tout est bien qui finit bien. Oyo ya nga esukaka kaka na nzela. Pacifique Tambo. Nani apesa nga nguya nasala makamwisi, na multiplier yo fois 10 ou fois 100, yo koma zomi mpo na ngai moko. Sans toi, pour moi tout seul, nakima lisumu ya polygamie. Jean-Luc Mokoko. Benda bamasta na yo mpo ya nga. Benda Rambo, parrain ya bolingo. Senga bana na nga kado, kado ya lipangola. Senga papa no kado ya moto na nga. Nakufa martyr ya bolingo lokola Jean-Baptiste. Tobina cha-cha. Baseur ya grande marque. Nzela mokuse yango te. Le grand chef. Le grand Mabi de Londres, do aza kolobelela. Bosilana. Oh, boye na boye, boye na boye. Te. Et nou fer enn salut à Achou Acha. Salut à toi, Achou Acha. Lolo na contribution. On souhaite toi la bienvenue à travers mauradio.com. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Et aussi un salut à Gérard Peka. Salut à toi, Gérard. Eh oui, bien sûr, mauradio.com, Libération musicale, tour du monde, DJ Ashwin, wi, wi, kapav, kapav, kapav. Alor donk, kapav, avan mo fini selman, hein. Oh, from, well, we'll see, we'll see, we'll see what we can do. On the www.mauradio.com, Libération musicale, hein, nou kontigne. Et maintenant, avec Baby Love featuring R-City, Samantha. Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah. A Samantha J. Rock City get busy. Yeah. Red one, we ready. If I need it, oh, you go and get it for me. You my lover, you my adda, you my homie. Yes. Oh yeah, you already know love how you hold me. You hold me, love how you hold me. I swear to God, I know this is the real thing. You give me such a wonderful feeling. I mean, you got me higher than the ceiling. What? The ceiling, oh, what a feeling. Yeah, oh, yeah, oh. It can't get no better. No. Yeah, oh, yeah, oh. Once we stick together, what's the only thing I'm thinking of? Oh, na, na, na. In the morning when I'm waking up. Oh, na, na, na. People know they tell me that I'm crazy. Oh, you know you'll always be my baby love. See all I trust, the both of us. You know you'll always be my baby love. My baby. I'm thinking of, can't get enough. Know you'll always be my baby love. We ain't worried even though we got some haters. We be stunting, we be balling like the Lakers. It's okay, we know that they will never break us. Break us, never break us. Call me your angel, but you know I keep it G, though. You and me, we blowing up torpedo. Me, I your rider, boy, you know me never leave you. Leave you. Yeah, never leave you. Yeah, oh, yeah, oh. It can't get no better. Yeah, oh, yeah, oh. Once we stick together, what's the only Enfin, salut, bienvenue à Jérémy Roussel. Bienvenue à toi. In the morning when I'm waking up. Oh, na, na, na. Even though they tell me that I'm crazy. Oh, you know you'll always be my baby love. See all I trust, the both of us. You know you'll always be my baby love. I'm thinking of, can't get enough. Know you'll always be my baby love. Hey, yo. Wow. Here we go. How you do that? Are you that? Me love that. Girl, you know you're bad from your born. Love the way you fling it back and go on. Are you me baby love until the day that me gone? Are you me number one? Are you me true champion? Hey, you girl inna the tight up skirt, sexy in a dress, so in a button up shirt. Pull up on your clothes, girl, when you start to wine. You the only one who always dip on me mind. What's the only thing I'm thinking of? A me you a think bout, baby. In the morning when I'm waking up. You know what I mean? Yeah. Even though they tell me that I'm crazy, oh, you know you'll always be my baby love. The one thing I can't get enough. Oh, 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 na, na, na. What's the only thing I'm thinking of? Oh, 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 na, na, na. In the morning when I'm waking up. Oh, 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 na, na, na. Even though they tell me that I'm crazy, oh, you know you'll always be my baby love. See all I trust, the both of us. You know you'll always be my baby love. I'm thinking of, can't get enough. Know you'll always be my baby love. Know you'll always be my baby love. Et voilà, sur le www.mauradio.com. Donc, la chanson demandée par DJ Asvin, dédiée à tous les auditeurs, auditrices qui sont là présents à travers la radio et aussi à travers le Facebook et tout le staff, mo bizin dir, les responsables de mauradio.com. Alors donc, voilà, mo espere ki se sa la chanson, hein. Alors donc, on va jouer ça, on va essayer de voir si c'est bon ou pas. Et voilà, c'est à vous les auditeurs, auditrices de la part de DJ Ashwin et aussi à tous les membres de mauradio.com. وہ پرچم یاد ہیں، گزارے تیرے سنگ جو، لگا کے تجھے انگ جو، وہ مسکانا تیرا، وہ شرمانا تیرا، دسمبر کا سما، وہ بھیگی بھیگی سردیاں، وہ موسم کیا ہوا، نہ جانے کہاں کھو گیا، بس یادیں باقی۔ وہ باتیں سب یاد ہیں، وہ راتیں سب یاد ہیں، بتائی تیرے سنگ جو، لگا کے تجھے انگ جو، مجھ سے لپٹنا تیرا، پلکیں جھکانا تیرا، اب بھی ہے دل میں میرے ہونٹوں کی وہ نرمیاں۔ آگ لگا کے تم نہ جانے کہاں کھو گئے، بس یادیں باقی۔ Et voilà, bien sûr. Ti ena enn zour mo'nn reve, kot mwa twa nou'nn separe. Me rev pa enn realite, mo finn met sa de kote. Vremem enn zour finn arive, kot nou kontra finn expire. Mwa size, mwa pe mazine lepok kan nou ti kolez. Zordi to nepli ar mwa, losean finn separ nou. Kouma to le mo bliye bann promes nou'nn fer ansam? Zame mo Eh, met sa an kreol do. Bann moman mo finn pase, malgre ki to'nn ale, mo mari kontan twa. Zame mo pou bliye bann moman mo finn pase, malgre ki to'nn ale, mo mari kontan twa. Souvan mo fer vizion nou de, pe asize lor ban doge. Mo larm lizie li koule, parski mo mari mank twa. Remont, remont dan memwar, to'nn pwagnard mwa dan mo ledo. Pretex tou sa ki to'nn done, en toi. Zame mo pou bliye bann moman mo finn pase, malgre ki to'nn ale, mo mari kontan twa. You're listening to mauradio.com, Libération musicale ce mardi. E pa bliye, mo pou la avek zot. Ah wi, vandredi, pou la sélection de l'île Maurice, de l'océan Indien, de Rodrigues, de Seychelles et bien sûr de l'île de la Réunion. Donk, voilà, nou pou termine, voilà, inn ariv enn sel sante pou mo termine, me pena ankor dedikas, se bon, me se bien. Alor donk, nou termine avek set sanson e zis apre sa, mo vinn dir zot bye bye, au revoir. Ah ouais, on y va. E vwala, mo panse se la deziem fwa mo pe zwe lasanson, me enn diferan version, sel-la. Me pa fer nanye, mo donn zot ankor enn bonis, apre mo dir zot orevwar. Ah ouais, je serai gentil ce soir. E vwala, mo donn zot enn dernie, apre mo ale. Apre mo dir zot bye bye. Yeah! C'est Freddy de Majunga, vous salue depuis Paris. Tout le monde leve, ouais. Nou ké leve. La Réunion bouge, ouais. Nou ké bouge. Les Antilles danse, ouais. Nou ké danse. L'Afrique swing, ouais. Nou ké swing. Et les amis du Bénin, Côte d'Ivoire, Madagascar, anou ale. Ah, tonton Guillaume, na kati ya Aubervilliers. Ah, bisengo, hein. Kina mama, kina me, kina mama, kina me, kina mama, kina me, sebeleko. Kina mama, kina me, kina mama, kina mama, sebeleko. Sebeleko, sebeleko, sebeleko. En Haïti, en Guyane, aux États-Unis, ça va cartonner. Sans oublier Mali, Mougabou, ça va cartonner. Au Togo, Bonga, ma, à Kinshasa, ma, ma, N'Djamena, ma, Mouila, ma, ma, au Congo, Bonga, ma, Kamata, ma, ma. Oh, tonton Gouma, à la basse magie. Tonton Ablassi, à Ouaga, ça va parler. Malembe. La Réunion et tout l'océan Indien, ça swing. Eh, Madiaba, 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 sere, sere Madiaba, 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 soute. Eh, Madiaba, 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 sere. Ah là là. En tout cas, tonton Madjunga, ça va casser les pieds. Yele, hein? Vraiment, ça va swinguer. C'est l'ambiance. À Burkina, c'est l'ambiance. Aux Antilles, c'est l'ambiance. À Ouaga. Tonton Madjunga, loboko ya diamant, l'homme qui vaut 3 milliards. Ya Guillaume, bina malembe. Moutari Michel wapi yo? Nguma mwana kitoko. Bien, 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 bien. Ah, ça va bouger. À Paris, eh, Madiaba, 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 sere, eh, Madiaba, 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 soute, eh, Madiaba. E vwala, mo dir zot mo pou kit zot, me mo pa pou kit zot, mo pou donn zot enn dernie extre de enn de mo fim prefere, enn de mo fim prefere ki mo'nn gete plizier fwa. Alor donk, mo espere ki zot konn sa fim la, e kan zot pou tann sa sante la, zot pou kone ki fim mo pe koze. Apre sa, mo vinn dir zot bye bye. Ok? Sa, se sir e sertin. Apre set sanson, mo pou dir zot bye bye, parski mo anvi zwe sa pou zot, parski sa, se mo fim prefere e se ma chanson prefere osi. चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे, फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा। चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे, फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा। चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे। E vwala, dan ki fim sa? Dan ki fim sa? Dan ki fim? देख मुझे सब है पता, सुनता है तू मन की सदा। देख मुझे सब है पता, सुनता है तू मन की सदा। मितवा, मेरे यार, तुझको बार बार आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा। चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे, फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा। चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे। दर्द भी तू, चैन भी तू, दर्स भी तू, नैन भी तू, दर्द भी तू, चैन भी तू, दर्स भी तू, नैन भी तू। मितवा, मेरे यार, तुझको बार बार आवाज। Ah wi, DJ Asvin, to met Mister J, kwa? आवाज मैं न दूंगा। चाहूंगा मैं तुझे सांझ सवेरे, फिर भी कभी अब नाम को तेरे आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा, आवाज मैं न दूंगा, आवाज कुछ कुछ होठों पे झलके तुम्हारी हंसी, कुछ कुछ होठों पे झलके। अभी अभी आँखों से छलके, अभी कुछ कुछ होठों पे झलके तुम्हारी हंसी, कुछ कुछ होठों पे झलके। फिर भी मुख पे हाथ धरोगी, कब तक न हंसोगी? देखो जी किरण सी लहराई, आई रे, आई रे हंसी आई। देखो जी किरण सी लहराई, आई रे, आई रे हंसी आई। गुड़िया हमसे रूठी रहोगी, कब तक न हंसोगी? देखो जी किरण सी लहराई, आई रे, आई रे हंसी आई। देखो जी किरण सी लहराई, आई रे, आई रे हंसी आई, आई रे, आई रे। Et voilà, bien sûr. Maintenant, c'est vrai, c'est ma dernière chanson ce soir. Et si mo pa tronpe, dans les années 70, 72 plutôt, Pakeeza, mo ti rapel, ouais, mo bien get sa, Luna Park. चलते चलते, चलते चलते यूं ही कोई मिल गया था, यूं ही कोई मिल गया था। सरे राह चलते चलते, सरे राह चलते चलते, वहीं थम के रह गई है, वहीं थम के रह गई है मेरी रात ढलते ढलते, मेरी रात ढलते ढलते। जो कही गई न मुझसे, जो कही गई न मुझसे, वो ज़माना कह रहा है, वो ज़माना कह रहा है कि फसाना, कि फसाना बन गई है, कि फसाना बन गई है मेरी बात टलते टलते, मेरी बात टलते टलते। यूं ही कोई मिल गया था, यूं ही कोई मिल गया था। सरे राह चलते चलते, सरे राह चलते चलते। यूं ही कोई मिल गया था। सरे राह चलते चलते, चलते चलते, सरे राह चलते चलते, चलते चलते। चलते चलते। चलते यूं ही कोई मिल गया था, यूं ही कोई मिल गया था। शब इंतजार आखिर, शब इंतजार आखिर, कभी होगी मुख्तसर भी, कभी होगी मुख्तसर भी। ये चिराग, ये चिराग बुझ रहे हैं, ये चिराग बुझ रहे हैं, मेरे साथ जलते जलते, मेरे साथ जलते जलते, ये चिराग बुझ रहे हैं। Et oui, c'était bien sûr Meena Kumari et Raaj Kumar dans le film. Et puis aussi, il y avait Ashok Kumar, Veena et Sapnu. ये चिराग बुझ रहे हैं, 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 मेरे साथ जलते जलते, मेरे साथ जलते जलते, यूं ही कोई मिल गया था, यूं ही कोई मिल गया था, सरे राह चलते चलते, सरे राह चलते चलते। Et bien sûr, c'est l'acteur ki mo pe koze, Raaj Kumar. Zot tann sa son la, zot kone ki sa ve dir sa? Mister J pe kontan, zot pe sagrin. E wi, Raaj Kumar, li mem ti amenn rol papa dan Mother of India. Alek demann mwa, to pou kone twa. Alek demann mwa. He was my favorite actor. He was my favorite actor. Et voilà, mes chers amis, c'est terminé le tour du monde musicalement en libération musicale sur mauradio.com. E mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman avek mwa set apremidi. E si zot dan Lil Moris, sa ve dir zot finn pas enn tre bon moman avek mwa se soir. E pa bliye, mo donn zot randevou a partir de 16 heures sur Londres, 17 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice. Le vendredi, ah wi, vandredi, enn lot liberasion mizikal, dan enn lot kouler. Enn kouler, nou rant dan nou kouler, nou rasinn, Lil Moris. E biensir, nou fer enn ti vizit di kote Rodrig, l'île de la Réunion e biensir o Sesel. E wi, nou fer enn sorti a la brezilienn. E biensir, nou finn rantre a la brezilienn, nou sorti a la brezilienn. Ale, vwala, sur ce, mes chers amis, mo dir zot mersi e mersi ankor enn fwa. E biensir, Les Sagos pou la osi, sa se sir e sertin. Alor donk, vwala, mo dir zot mersi, mersi pou zot prezans ce soir atraver lezond de mauradio.com. Donk, mo donn zot randevou vandredi. E sur ce, mo dir zot, kontign pas enn tre bonn semenn, gard zot lasante tre bien, gard zot o so, parski il fait très froid en Europe. Alor donk, sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à la semaine. À vendredi plutôt, mo ti pou dir la semaine prochaine. Non, à vendredi. Allez, bye bye, au revoir. A very good night to you and have a nice Wednesday. Bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.